Mwenchumulikire na gukwani bonando wansia sobereta semargoba yabono chinga kino gukwarigania semesa ya mangana Amayia nyaro kumanyagati ere tobereta gukwarigania kurwa semambia yarenge ntambe goika chinse chigobono chebono margoba litukariganiria Jumatatu tariki 20 omutinyo kabiro mwaka bw'ekiri 2023 na mange habereka okolekana kurwa semambia yarenge ntambe goika Ensa Eyemo yabono margoba ime ya Afrika ya mocha imeneskorongoro gusyo mwenchumulikire aseri bwani gonko chikonya samurana na gukomanya senchera yobo ikirano litanganike gima tonyara mangana yo senchera yoko ya chuta ntoire disciplinary action yesomo obiso yo kara mangana aya na liara befunzo kwa wengine ntori go chikuororoba ikiagera ntu atebane government yento taete gokorera abantu baitegasi tumekamalia go biyago se mwenyo arasabe gekuro kurwa se wizara y'obachenwa se county ya Kisii na kupata shilingi 1400 saa hii hata uambiwe upanda hivi uweze kuipata kama imeanguka unless ufanya kazi. Sasa actually kitu tunataka ni yake ni huyo mzee ajitokeze aseme venye atalipa pesa ya nko yetu nyagosira koiro goikaso monto bwate sira yaje nakobe kwa ratarare to Gusii koiniwa No, they could be in the range of 500 to 1,000. It's not a feel like an yes. Magega yogo utiege sire nyaribo go ikabusi bwe senate rikwegerana na sobo tumoki wechibesa igoro ya county ya Nyamira. Mwenchumulikire bona ayuamo nende manga isaranso ikanko manya senchera yobo ikirano waigona bokondra gotobwate gweteransemelia mtandao nsemelia Facebook Ndizi TV News Digital na wegensemelia YouTube na bogotana buna Ndizi TV News litokobwatera nere wetera sumuno wemanyiriyo higakorwa Joshua Auta eliterani nchenkorwa Vincent Onyancha igotoko chake mesema ngana Amayia sogo chaka kumulekera mangana arenge tobo chenu anemeye county ya Kisii omunyagetari Eyemo rwa sub county ya Nyacheki ni gobono abete kago ikiruka gutumeka mariogo bobe nyagetari eyo anane asoko ya oneria abantu ni gochinga kichu waziri wa chenu kurwa se county ya Kisii re abwali arokurogo tindi goje serikali tinyagetari che serikali onde bwensura nyoruka gutumeka marioga senjere tebwenreti na chikomo kirege tambo kirokolengana neli chiko mulikido Josephat Misi na mange ntoire disciplinary action yesomo wizara y'obachenu imeye county ya Kisii isi obraibwaye omuwaziri re abwali nechikoirera igitambukirega kongu mukori emeremo bwensi b'obachenu uyuranyara ko bagagotokaga gutumia abisiaye bobe aya nigo achiri maiga y'omuwaziri bwali konyororo boti buna oyo mubo banyagitari asenyagitari yo niga berika gutumia amalio gaye elinde konyara ko bagakubwenia abantu asenyagitari yo yeserikali ndaite koira chinga kie chingira nelimbu ya mona abantu banyacheki mona korua saba ya obisi ya governor yetu honorable Simbarati abantu baite sengenzi mwabeira alert kororanga egasi eri etari gokoreka burunge buna twateba moto bwatesie o maena mwato bwatesiri omokoreri uyibobo bwenia asenyagitari Nyacheki nigo abeire kagutumia amalio gaye kurwa isiko na kuyareta asenyagitari yo elinde konyara ko baga kubweneria abarwire abakonyara ko bagwikirana asenyagitari yo elinde nyara ko bakweroseria enibo yaye igakorelekana nga pulingana buna yarorekanire na bwata amalio ganera gokora ebiasara bya ebirema nande twanyarire korera ngataririmo egenteke gyakorekanire mbiya mone sengenzo mwara atekiriyo ataimu kuchunguza pole pole na mumepata mtu ambaye ni daktari wetu hapa engana eyibo igoni ganyara ko beko gikirwa amona banyagitari abanyara ko bagwikirana asenyagitari yo aseboigo basabo kwabera nagoteba ngambagendre ko bakwenekia anene abamenyi bensame yo banyara ko bakonyora obokoreri oborobiya sababu kazi yetu ni kuhudumia wanabobasi kuhakikisha wamepata afya inavyofaa kupata. Sasa sisi katika department ya afya tutachukua hatua inavyofaa kuchukua
under the leadership of His Excellency the Governor Simba Arati, and under the leadership of our able CEC, Madam Lea Ogega. Bia mwana wasiya sogocha. Na njente ya ndaba mizobana chinga pole sana kende kiawa. Na njente wenga Amayia Mario Mosque Excellence na tota Mario Gusii. Una tuate ba una wasiya te biare imbiri kolengana. Abako nyoro mwana onde na ero karibu na kale iga o confirm ro jaso wasiya lengenga iga bugotina era kabisa se bagi ngaja kanyora kede. Omwaziri Lea Bwari nigo agikeirie gekore kyo asabo igatebire abisiaye kubwaterana amone abisio mugavana Simbarati nigira chikobe kwire gitambukira gakongu ochia ase omanyagitari yo onyarete kobaga gutokana limo cherio ntoire disciplinary action yeso mu obiso yo karama nganaye na liara befunzo kwa wengine ntori gochikuororoba ekiagera ntu atebane government yento taete gokorera abantu baite gas nabamenyi ibenseme yobo igomba bwatayo kwana omongwano oyo onyo kubugulia Mario gaye aigana agatuka kaye ka chemistry epagi yaye boigo omwaziri Lea Bwari nigo asemirie abaruire bali bakunyara ko bawikirana asinyagitari a Eyemo county ya Kisii bane kinga banyare ko bakwewa Mali City magaya barabu wakana chinibo chiabo asengencho konyora obokoreri obubwenia na inwa abantu baitongo batebinga takoruti besa otali kwa receipt demand for the receipt for any service that has been given to you kende gyonsi gwakoreru nande kwarure besa saba receipt onya to receipt tebanga amangana akorekanira na arure chibesa chitabwa receipt kuripotere gatasini kia Ndizi TV kurwa enyagitari yenye Cheki sub county Eyemo Bobas constituency Eyemo county ya Kisii eleterana Josephat Hamisi Biyamuno mulikito Josephat Hamisi hasoroboti rwa senchira ayobo ikiranu gotiga rabo igohime ye county ya Kisii nigo boneke ombeke mokemanyekanta buna we don't have time kia bwatrane University ya Kisii asokunyara kurobo semia igoro yogonchereri ya kwelire aniga gocha magichi county akorekana gukuna mono no goncherera kwelire eli aretero murakirane ncharasi county chinde bono gwetra seki ombeke nigo barobo semia encherane kurwa sorongo rwa Gusii to bante kuligereria na wetanga kurwa gonchereria kwelire mulikito Frida Kerubo na Mange. We don't have time, but we can do it. Let us focus. Kisii County Ensa. Serikali ya kaunti ya Kisii bakoragwa n'umuwaziri bwa mache amono kulinda ebitwitanaine Ronald Nyakweba nigegendete kwirubiria na bwo kubwatana byombe abune kyombe gia we don't have time elyo semia bamenyi be kaunti ya Kisii igoro yo gonchereria kwelire ase kubeka mache ntubwate muna USAID twasaini memorandum of understanding agatwachi pesa chile saidi ya 250 million already twakorete gendo kanga technical evaluation ntubwata abantu bande banjire kotokonya nga basane beto badare bana mugaso bakuruku we can do it ndoje torosie proposal tare go sendo jakonyora to chake collaboration abarabu bare go semba to chibesa nyare gukora amangana climate change ase county ya Gusii. Omo director wekyombe gia we don't have time Patrick Kiarie na babwatani bande niko batalira ase University ya Kisii iliyoko semia abantu igoro yo goncherera kwelire ase boigo omwaziri abagakori era kubwatirana anene mono ekero embura etaraba kigotua. Leo tena tumewatembelea hapa Kisii University na before Kisii University tulikuwa na county government where to meet the Minister of Environment. Tunataka kuhimiza hili jambo letu la we don't have time kwa wananchi wote wa Kenya na Kisii hatutaki mbaki nyuma. Abamenyi be county ya Kisii nigo baboligwa gusimeka emete yegekoro na boigo gotalema angene chindochi. Chindochi chetu yajawe okamoka machitayo abantu baito toko bakwana bamanyenga okore korema ase chindochi chetete chikogera machasire usimeke meteri ya eucalyptus toko basabanga mutiko koje simeka togende park gusimeke meteri yegekoro eri kuna indigenous trees aborokigwa mbagokera omorobiri yose bene kibuna mbabe bagusimeka emete na bagokolinda ebitoitanaine nebintu bitoitanaine nebintu bibwari na chichu bechi ndubena te kuri yase to gochikunyara
gochibeka egere nchisaria obachenu asege nare go tebya bantu bamitokurira bali Gusii tobwaterana ase obwamo tonyaka batokurenda environment boigo nigo bagokera eserikali ya kaunti ya Kisii ase okurinda ebitoetanaine na boigo ogusimeka emete andete to appreciate the county government efforts here towards environment and mitigation of climate impacts. Tinga kecho boigo nigo bairanelimbia mono ase kiombekio na boigo okubwaterana kwabo eliogosemia abantu ase ebinyoro. It's a good initiative. It's a good organization. We have the review and we have gone through, we have been actually interacting consistently with the platform, and it's true. There's a good impact that whenever, if it is taken positive to the society and even to the community that you are engaged into, I think our forest cover can enlarge. Bwana nigo abamenyi be kaunti ya Kisii baboligwe kulinda ebitotenene ase omwaziri ane kibuna eserikali nechigotarira chiwodi eliokorwa obosemia. Ntojo cha gotara uti ward tokokora kwa committee chiri cha ward committee cha climate change tutumye chi committee echo kosemia abantu baito igoro yobuya gokorenda mazingira ase kaunti ya Kisii. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbiyamuno umurikito Frida Kerubo hasorobotirwa senchera ayoboyekera n'umucyumuri yakwandira kumurekera ali abakawo kolekana seri tukulia le Jumatatu omugavana we county ya Nyamira Mosinyaribo Omayga yogo tiegesire ananasoko amerirwa kwa cyoli bwaye obono bakolekana to mwaka bw'ikirwe na meronge bere nebere na Mayga yaye kigambero kumwanchira kogandira ko omugavana niga sentunde ndebondo tukulia lero haikabosiyo bwe bunge ya senator eriko nyara kweranira mubuli yaharengetegero y'obutumiki bwenibo anechibesa se county ya Nyamira asegekaro kyale yogekera gwa no senator Otieno Kajwang nigo Moses Kajwanga nigo bono bakwanda mange habwasinyariba bagakwegerera nagote yabuna kibasi cye county nigo kigandire tukutumeka senchire ndonge nigo kinga kyanyariba bagakoboligwa insechi wikibere anyare kubwatoka abakolimere mu bonsi amalietabo bali balikire ase county Nyamira nabayigo nemeremeri bagokora nabayiganya ale kubeka kogekolengani gwa kire ward una nibwatama baga ebwenta gokora nona bokolengano mu governor we county Nyamira igate yabune county Nyamira nigebwata bakoli emeremo kiri bunye kimye isano na isato abwase senate yagani kumanyabuna omurobulio tumegeta sokonyara kobalika bakolemere mu kiri bunye kimyesa na isato ase county ya Nyamira nigo kinga kichibo igaro butumeke bwechibesa buna mbura tumeka bobe asabo igakwa namangana yabakolemere membeo ase county ya Nyamira. No, they could be in the range of 500 to 1,000. It's not I feel like an yes. You know, the governor want to be a proud member of Nyamira. Yes. And we want to work with you on this. You know, I saw the governor of Gusii has already given a big 1,500. That's why I wanted to get an indication. What? It's a work in progress. Therefore, I cannot just guess. I cannot guess. Governor, so when you say it's work in progress, what's going on right now and what is expected completion date? In 1 month's time, they will give a report. In 1 month's time? Yes. So, but right now, what's going on? They have taken out the data, they have captured, they are doing analysis. You have outsourced, or it's being done by the County Public Service Board? No, I've outsourced from DPM. Okay. Yes. Senator Onyancha? Yeah. I've had na boiga singa kyomo senator we county ya Nyamira kongo mogeni olenge gati yege karokia ba senator ho bare konyara kumunengia omugavana we county ya Nyamira ni geso kina gukwanira ali bakwanna kumurekera se county ya Nyamira kongo mogeni buno mo senator egate abuna regasi ya na agendere kumurekera nene obokorri bw'iki county asaba igata komanya buna abanyamira we kwabekirwa sobwasyo no bwasyo ko na kichibasi yabo tugo tumekwa na boigo amba abakuriye emirimo barekera se county emirimo yabo neririye. Wasi keroto wote unga account chanya bila nchire qualified yuwe gocha hatu chanda sana tuna waseme keroto ko bagachirazi na mono ekero account yokoro kinga tenyari tigutume kachirazi Jones chiri chitomege do chese account ekero watu miru chivesa ota correct full utilization igemi tingonya twago tumera 4.9 billion ekero do kore financial year igebwana tugoro kina watu mire Jones na endege tukende tarie kiese audit report
umodita na bolitia maswali igoro y'abantu bakuru ku ghost workers n'abantu bali ese county ya Nyamira bali ese payroll bawaka n'umusahara lakini bantu batamanyiri banga une timagenga ndaba emerenga ali waka n'umusahara lakini ese bakari ku services wese oje sandu be county ya Nyamira terikoraeka aina ara maswali tudawese report y'umodita tuanyandire ku rigirete eso mukaswali Chingaki chuba igomo seneta bwe county ya Kisii Onyoncha nera ni galenge gati ya seneta balenge ko munengia soimo mu governor bwe county ya Nyamira Onyoncha ka ukwana kurwase county ya Nairobi era ni gobo igamurekere county ya Kisii asate babuna wikira boni gere tamanyiti igoro y'abakolimere membeo abo mu governor bwe county ya Kisii Paul Simba arati agendrete ko kwanira kone ngano Onyoncha ni gate birubuna wikira boni gabune senate nabo igone kyombe gyokoro obutuki nobo sadia ngiranyara ko robot rundrensi kurasomu governor we county ya Kisii hasera tuguterera mangana yubuna mbamanyiti igoro y'abakoli yabwemeremo omu governor we county ya Kisii agendrete ko kwanira yego chinga kechibate abuna aba senator nsi ecyuikibere kirebosyo mbaje kumurangiri mu governor we county ya Kisii Paul Simba arato ikaboswe bunge ye senator elikonyara ko erana go kwanira igoro y'abakoli mbeo agwagendrete ko kwana bwo kubeka sobwa gali yobutumiki bwekibesa ase serikali ye county ya Kisii Kisii unanjenda concern jidinda amaji hoswaka nirengajiri ikegere report itina yerora tinda ramalieta abantu bali hoswaka tinda amanyango kuri umusaro utalikolia ototagete report yere tugaigese senate no bono tuja kuyechambura ikare twakoletere list yecho oja kuboli tole abantu bali Nyamira twanywara abantu bali kire ruine 800 abantu aberuine 800 ngakibale distributed yese county ya Nyamira chi sub county ya Nyamira ninye ama ene ng'abantu mbali kire liweli kire county kire sub county bakabelu wine 800 bakatigara bakaita kati abwande abantu abakeko bangane chikosi waka inje unande committee ya park no mwishimu akajwa chi wiki bire chiwo chankoranga litole o mugabana Simba nkoranga litole abantu bonse pi pakachigabane buna kwaranya libacha ndo abone ngaki wiki go chango chole nande ojo hotoletere list ya gosi waka sia bwe babarabu ototebi mesara abantu bakoli ototebi ngakibali getu kigere chirecord ichonzi chukarateki nchiro the day ekere governor ya Nyamira gosonga kolete list yetu yeligeri to nyintorogeti tomanye ngalichi oni buatiri ocheki binde ibyonse nali toratangazo tenga chigosi waka tonyolete nechi n'abantu abo bali kiriga n'umusara bali koliniga amakosa gale lakini bono inga ene report yeri kire ye executive njitini gokorera executive gas nje buno musende tainje ngo oversight mo mugabana tigale di report ga report itera ikaga yenye umbe story bono ni ngina kwandela mangani report kene ngindu kitayoga tigalete yali bale de report yaye Simbale de report yaye Gladys wangale de report yaye chikama na chose bigire de report cyabo to chirigereri EACC kuna tolega ya committee ye EACC no ere kuna tolega ya DCI no bale kuna tolega ya Ministry of Planning no bale kuna tolega ya abanda ba auditor general no bale anda babonsi mbarali report yitubura nina ki abanda kuna bako ba accused boss wakazi baro bako baro tutangaze nyemba iyo na tutangaze na hekero bona yuagendrete boigo nigo tokumurekera Ensa mendali agendrete gokorekana nigo kulingoli gokwabosa kwa bagokorekana se wodi ya Eyemo meye county ya Kisii anane asamangana lenge toborere boli bwa kansa omurikito Josephat Amisi na roboti rwa senjira yoboime omurobuli bokulingoli gwa ane noburiri bwa cervical cancer nigo chakire bene ase wodi bino asabangina bangi banyara ko bagwesokya omurobuli yonyara ko kwaliganirwa amane kyombe kya pika ekigibwate oboroso bwaye asense ya United States of America. Pink is a non-profit that works across the globe helping to prevent cervical cancer. So our primary mission is to screen and treat women while training local medical personnel on how to continue the treatment after we leave. So today we are conducting community outreach and screening for the women of Kisii County. We have a large footprint here in Africa, especially Kenya and the Western Kenya. Here in Kisii, we've been to Kisii about 4 or 5 times. We started way in the early 2000s. And as I said earlier, cervical cancer is the #1 killer of women, and it's important that we screen all our women beginning from ages 21 through 60. To 360, yeah.
ekirenga ekinariki moroberi uyo nokuringoriwa kwa bang'ina nabo yo kwego bobwenia ase bali baranyare ko bagotoka babwate oboriro bwa cervical cancer. We will be here for 2 weeks conducting the screening. And we are so grateful for everyone's help, all of the community workers, all of the clinicians, and everyone who has helped put this together. And at heart, we have women living positive who are vulnerable, and we empower them. But through PINK, we have been able to screen all those mothers, do the early detection of the cancer, and even start treatment very early. Only last year we diagnosed around 11 of them and are right now on treatment, and that's why PINK is very important. And the people of Eyemo, I would urge you to come in big numbers to come and get screened. The test today is a self-testing, unlike the others where we used to test them. Korengana mwe msibwe wa DSTV Arika niga gokeire umoroberio gochakaritse kuri rero asaba iga bariganirie abang'ina banyara ko bagwesokia sobonge rinde banyara ko bakonyora okoringori goko na baigo obobwenia konya busa ege ntora nyare gokora ni transport yo gukwerigeri gweri ni mpaka agaiga opimu ogenda uganya matokeo gokonyora no turwaliti wakirenganya sai ngambia mono gokonyora no urwalite abaiga nande mpabe bagutuma amariogo yo kubweni igo nabali mwale kumana bagaka mbwacha mukomana nga inturinda bagaka abatwara nyorete nababangina ketura shulika nabangina nabagaka nabarubuntu maitene ntuna bagaka tore ntomanyitene ntuntu bwato burero utatikera abanyagitari abatwanyorete nale ntutituliginga munyagitari ki ogocha akonye acheki abagaka boigo abarai abanyara ko bagwikirana asensa meyo nigo batogire gatambukire kyo nagote umuroberi nigo rachiko bagwikirani wa aschi wodi sato Eyemo county ya Kisii enale ko jagoteba iga abang'ina bale miaka kuanzia 21 mpaka moike miaka 60 komoranche obo rwali obo bwachire bakanka nigo boganeti ogo test gukoro gosinini lakini ekero kwamanyikanire nga nobwate ebihini ebi bya kansa abageni abatwaletire koru Amerikani nigo baraba oborwali bwabosa. Tumesanya wamama, naona wamama hapa wamejaa na wanaendelea kuhudumiwa. Tafadhali naomba wale wamama wako nyumbani, ile njia mlikuwa mnapimwa zamani, saa hii ni njia nyingine imekuja ile nzuri. Unachipima wewe mwenyewe, sio daktari anakupima. Ripoti ya Tasini Ndizi TV kurenya kitali Eyemo eye kutoka Eyemo constituency Nyalibali chache Eyemo county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi nago tigana ibono mwancho murikeligo ikanainde asense mende niko bona bonchire kurase chiro yatinga barokane kwe murungania anaso gotarase gwechire yogo toka se county ya Nyamira kolengana bonchire buniko batebire buna niko bonchire wabagenderetse kolemara anene asokombe wa gwechire yo inse yo munyakero bobo Jackson Omolo niko bona bagane serikali ya county ya Nyamira koigera chinchera ao elikanyara kane kibune chire yunkonyarere cross gwana konyara gokinia obonchire bwabo asense meyo yatinga. Sama dieta ankoro Jackson moturi omoro ose dieta linde mogo como chama ni utinga market atinga ntobwate mechanda ao ne seti yaro setigwe kabe kuchitaya abaibi ba rusi likitaye chikiaerire watutagete seti erie erekebishwe na ende gitwe ebe kwegeita kego swaime kurwaroro chichonchiro chicho ekyo karo chigotumeka nchitageta mache iwo monto gochiase ekyo ntobegete wakana siringi 10 nadio monto akorwa mache garare muna mache atalitinga mache ndo chakorwa chicho eki kyasiberiwo abantu bande ngokire mubare nga chicho chisiekire chonchisiye kiribu na bono genda oro na bochigo irata tigabakwa bwaka na 10 shillings bono naende aigatinga Park Street chigwenerete koigorwa nario ekerego mbure gotwa nario abantu bago tarabuya kiagera agokaraga Park Street gokaraga
Umonchumulikire bono gotigana yo sorobo chironde rogo ichania kigimane libuno kungusa nogo tindi ni gwakolekana sensemo ya Bondeni iyo gotoka se county ya Nakuru ase mambia ya lero oberu musacha yomo obwate myaka 50 no mumaiga yogo sirio umabuga ya kare senseme yo ningo bwenete kuruswa se county ya Nakuru na koleto weka se county ya Nyamira iri mubiro yo ni weli tukoliyankyo kolende maiga yo kumanyakana buna nyagosira omuntu nare obwate kibese chia ikiri bukiminye nigamenye benseme aba ya matamo nabairi babwaterana na koiro mubere goika somuntu bwakibese chiaye igo bakinyagosira senseme yuyo monchoreria asomuntu bwakibese chiaye na kobeko muberoro asebagani umuntu yabakani kibese chiabo siringi chiri bukimenye cyanyagosira iro maikoleto mubere goika se county ya Nyamira nigo chinga kibona abanyanyimbo baikirana senseme iro kunyaro gotoria kiburaburu ekero yo batebekana gotoria kibese chiaye akembuna nakobura no naboni goikira boni gaisagasaga egenrete kubwanza semejo ekerekiri bono ayamata nabairi banyagosira baganiri koyo kibesa cyanyagosira siringi kiri bukiminye amaikurusi umubere asenyomba y'umuntu yakorobonchereria ase county yo ya Nakuru. Natoka sehemu ya Nyamira, Kisii, Nyamira, Kebirigo. Mwenye amekufa ni yanko yangu. Mimi ndio mchukuu mkuu ama mtoto wake mkubwa kwa nchi nyingine. Sasa anko yetu aliugua kwa siku 2 na akaaga dunia. Then kutoka hapo tukaanza kupanga mipango ya kumpeleka nyumbani, na hapo ndio tulikuja tukajua alikuwa muendeshaji wa pikipiki. Na hii pikipiki alikuwa anaendesha bado alikuwa amefanya merry go round chama ya wanabodaboda. So alikuwa amewekeza pesa kwa huyo Papa Martin. I think alianza mapema miaka 5 ikienda nyuma. So pesa yake yote approximately ilikuwa inafika around 400,000. Papa Martin alimpea pikipiki. Hiyo pikipiki alimpea ako estimate ni pesa ngapi? But kwa kifamilia sisi tuna estimate around 150,000 kwa sababu ni hizi pikipiki mpya. So kutoka hapo fenya ameaga dunia tuliambia Papa Martin akuje ndio atuelezee pesa ngapi amewekeza na kama alimpea pikipiki ni pesa ngapi imepaki. Hajawahi onekana kwa masisi. So tumepanga mipango mpaka tukafikia leo kutoa mwili. Hii mwili kuitoa tumeitoa mochari, tuipeleka kwa kanaka hapa kambi Somalia. So tukaamua kupita kwa hii parapara. Kufika hapa tumeipiwa simu hapa katikati hivi tukikuja. Then kufika hapa gari kasima. Sasa gari kusima ndio uendezaji bodaboda wakasema hapa anko yetu alikuwa analeta pesa yake hapo na wao wajui kama alilipwa. So ndio sasa tukajua pesa yake iko wapi hapa. Then sasa kutoka hapo tumejaribu kuita mwenye hii nyumba akuja atuelezee venye tutafanya, ameepa. Mama anasema ameenda polisi. So I think maafisa wa polisi wamekuja, tumejaribu kuongea na wao, wamechukua watu wengine wa familia wameenda kuandikisha statement. So far so good. Sisi kitu tunatai ni haki ya anko yetu. Kwa sababu alikuwa anafanya kazi ngumu, kazi ya pikipiki usiku na mchana ikuangi rahisi. Na kupata shilingi 1400 saa hii hata uambiwe upanda hivi, huwezi kuipata kama imeanguka. Unless ufanye kazi. Sasa actually kitu tunataka ni haki. Ni huyo mzee ajitokeze. Aseme venye atalipa pesa ya anko yetu. Mimi ni mkazi wa Bondeni na mimi ni mzee wa Bondeni, na hivi siku ya leo tumeamuka asubuhi na mwendo wa saa 4 hivi tuliweza kuona gari na watu kadhaa ambao kwamba walileta mwili ikaweza kuingia kwa nyumba ya biashara ya mzee Baba Martin. Mimi nimeshuhudia visa vingi sana vya wanagetata ambao wanakuja kudai umzee. Ya leo ndio imevunja rekodi, maana ameletewa marehemu sasa. Na siku zote amekuwa akiletewa watu wa kumtisha, watu wa kumpiga, watu wa kumfuruga mpaka kwake nyumbani, hadi wanamfuruga mpaka police station. Kirotogo tigana ibono kumwana soko mwana kwa maisa se county ya Wajir ni gobono kwa gendra asensemejo ni go chinga kechenya abanyagitari kurwase county ya Nairobi na Garissa bacha sobwamo eri kunyara gokonya bantaba gotokurwa sensemo ya Wajir nchinga kechi kubagendrete ukuno nomura kerane nchara asensemejo ni go bayigo babole serikali kone kibuna nkonyerera abantu ali bato mu chando ase county ya Wajir chinga kechi bagendrete okuno no goncherero kwelire okubono kwerere okomentekana wenchara nomura kera anasense ya Wajir. A lot of people in Wajir County are suffering from cataracts and they don't have the financial means, they don't have the resources, they don't have the fund to perform and to go through this procedure. UMR
and brought the doctors from Nairobi and some of them from Garissa to perform this cataract surgery. And it's for free for these people, and with the help and the support of our donors and the generosity of our donors in America and other parts of the world, and also and some of the donors here in Kenya, we were able to help these people. And with your donation, we will be helped to help more people, and hopefully in the very near future. Because of this cataract, mainly what we have assumed was because of the drought, the climatical aspect of it and the nutrition. And we hope for the best, and we are so happy that the county government of Wajir has assisted us a lot, given us all the support that we need from them. Ekera yagenre serikali chionsi chechi county kubwatira namone serikali yanani kubaboli gogochamo asiganga yokonyara kubwato kobokonyi gochia sabantu batali kwenyara aniga gochamaga yoroboti gosoka bwangu gobuna abakenya bange niko bagendete guchandika nenchara au batabwati kende bakonyara kuriya sechi county yange 29 obara yogendete gukindete gochia serinde niko bono kubuli kwarure serikali gochamo na kwene kingosira bari county chiri chikunde mono nenchara Avu wajane ambao wanahitaji msaada. Kuna wale ambao kusema ukweli wanahitaji msaada wa manguo, msaada wa chakula, na wakati mwingi kijiji hiki kinakumbukwa wakati wa siasa peke yake. Lakini huku kivijijini utakuta boma nyingi misaada ikitumano ya chakula, boma nyingi hawafikiwi. Tembea huu mji wa Mwamtenda kuleta chakula. Tumeweza kuwaletea chakula aina ya mchele, maharagwe na unga. Na hapo ndani tuko na nguo. Serikali pia iwe na umoja na iwe na upendo, wasiwe ni wakati tu wanafanya vitu kwa muda. Wakati wa siasa ndio wanakuja, na wakati ambao wa shida kama huu wanatenga jamii. Tusiwe tu watu wa kukaa huko mitaani, tujaribu tutoke tuingie vijijini tuone hali za wenzetu. Na kira yogendrete tumulekere kurwase kombekeli kyobo choli ni chimbebe IBC maiga yaba commissioner batatu kwerusioro chinga kyobo choli yobonene godi tukulia lero omo commissioner Irene Masita arobo site bwaje igoro yobo choli bwakolekante omwaka wechiri bubere na 20 nebere bo choli bwakanate wosoba kolekante wono omwaka eta ni gagocha maiga yaba commissioner obane kunyaro kwerusia sobo choli yobo asebate tebuna bo choli mbwa kolekanta senchera yobo asiore no bwasioko to the suspension of the commissioner and the appointment of this tribunal. And the next aspect we need to submit in is what is the mandate of this tribunal? Article 251(6) of the Constitution sets out the mandate of the Constitution. And the first issue under Article 251(6) is to investigate the matter. Now, when the Constitution says investigate the matter, the next question is, what is the matter? And the matter is the petition that was conveyed to His Excellency the President, and the petition that is before this tribunal. And to investigate the allegations that are in that petition. And what also does investigate means? It means that what this tribunal is required to do is carefully examine the facts in the petition, find out the truth of the fact. Jumuligire bono hayungati yali tobatoko kwaligandia semu rogobo bono hinyora na wakondra gotobwati bwegense mtandao semu ya Facebook Ndizi TV News the Digital na bwegense ya YouTube na wote robuna Ndizi TV News wekeraso roboti roboto ambokia wekense mende yechi gosori ekeroto komera na Victor Obang'I Sultan atumana lia ganda tokolekana ane kurwa sevirubo yechi gosori tosukan kwirana ndaseke kerebusi kolenda sebono wekense mende ya kabiri studio tunyora mangigoro yechi gosori.
Mbemoro Vincent Onyancha kurase nsemende ya studio mwanchu buligiriango kwarigania nkomanyari agendete gukoreka kurase ensemo ye Chigosori nkoroko Victor Sultan noibo Obang'I okwegena kwanenga kwa dwarete weekend ngiani maitenga ne weekend ngia kegima mono zaidi asento mashabik we timu ya Manchester United kolende ntara koirase ligi ya English Premier League to yachakira igasoro ngorwa Gusii tukolia rero ababwatani bechi sukuru chiobo bundi ni goba umuka asegeti kia Gusii Stadium eliko ligerelia nago tioterelia Chigosori chechi sukuru echokorwa se orogongo rwa Nyanza usase ensemo ya Gusii nensemelia ya bogere ukwana chinge kiche Chigosori echo ababwatani abo ni goba erera obuya bwe Chigosori echo nabaye gokoyesaba gosewe chisaba chiserikali anene liye county nabaye serikali anene kogendera go chisira elio uchumi egendera go kiniwa umuliki to captain 001 Demo Steven nabike kambia segeti kia Gusii Stadium agotwaliganira robotero kubwatia nigo lyareri tukolitanganire Chigosori chechi skuru chobo bundia echi chasukiwa bose okorwe wiki ya eta asichi skuru ya 30 ne Eyemo korwa orogongo rwa Nyanza chaumira na ime ya Gusii Stadium. So abantu bachirange gaiga banyarire kumanya chi college chi awao ngai chiberete ria kabere promote tore biashara gaiga sincho boniga abantu bacha banango kurwari chindagera ao kurwaiga se town ya Gusii ria gatatu geti kijitu ki stadium ngokuyakanira kere tore karotoko shirika city sport yechi bona bochi basi chikokonya se renovate stadium. Tumechagua Kisii maana Kisii ni the home of long distance runners kwa Nyanza region. Na tunajua kwamba hata unajua kwamba kwa mashindano ya kimataifa Kisii imetoa washindani ambao wakimbiaji ambao ni wa kimataifa. Therefore tukileta Kisii ndio watu tunaleta wale wanaweza kuangalia wengi, namba 2 ni wachezaji wengi, wakimbiaji wengi watapatikana katika ile njia ya kutafuta zile talanta. Rero gatiemere mu Chigosori ya roveiri na muna shot put, javelin, triple jump, high jump amona mamnyoka menge na alia matambe. Kuna challenge moja ya kwamba track tunatumia ni track ya kimataifa. Na sasa wachezaji wengi wametrain kwa nyasi na maram, wamegundua kwamba hii track ni moto, hauwezi kimbia na miguu. Na pia ukianguka unaumia. Hiyo ni something kama ambao wanatengeza events, tunaanza kutrain our athletes kwa track ambazo ni za kimataifa. But viwango vimekuwa vya juu, maana yake nimeona ukikimbia 100 meters, 200 meters, 400 meters, 800 meters, ni kuonyesha kwamba they are running on a very high standard. Chikole chinchiroro chiabaire chigoshiriki chiairira abana na keroka ya Amerike gutwara abana bakogenda makachise chesiko ikere bontor maega gekogera ntuna bakemaega twachaka lakini naitwa abana baito baikire nationals na ndiboniga ndoche twaraira abana batari bake bakwenda ku represent college chitu chi nationals nechikole chini chinke ndoche mkotema bari. Tuna bahati kama Lake Region, maana tuna sehemu mbili za Lake Region. Tuna sehemu za Kisii na sehemu za Nyanza. Upande wa Nyanza wazuri sana kwa short distance na field events. Upande wa Kisii ni wazuri sana kwa middle distance na long distance. Kwa mashindano ya kimataifa wanafanya vyema zaidi sababu tunatoa wakimbiaji ambao wana talanta kuu ambao tunaweza kuona kwamba kwa mataifa kama Helen Obiri ametoka Kisii. Kusema kwamba tuna great talent ambayo iko Nyanza. Serikali enene nigo yasabirwo ciremeroberie Chigosori imechi skuru chobo bundia eligo ikera na korere biegwa bya Bagosori. Katika kila county kuwe na an athletics academy au kuwe na akademia ya kufundisha wakimbiaji. Sababu tukiwa na akademia hiyo itafundisha watu tunaita kwamba kutrain kwa physical fitness, kutrain kwa speed and finishing, kutrain katika ile njia ya tactics kwa kukimbia mbio ndefu. We need athletics academy kwa kila county. Lero nigo lyabeire ritukolitang'anirie Chigosori chechi technical institutions ase banyarire kwamirerania ase Chigosori ao asa bwikoru chinsemo ao baranyore tiketi ya Eyemo kwenda ase Chigosori echekerengo kia nationals. Koripoteria Ndizi TV korwaiga ase geti kia Gusii Stadium iritaria Ndemo Steven captain 001.
nayo mwancho muri ria togende goika ase yakorekanete ase getie kiekyo kya Gusii Stadium rit koregoro abwase egosori gosekeminero kya Bosongo Derby kya betetense ase ligi ya FKF NSL National Super League abwatani ba egosori yenko yo asorogongorwa Gusii nigo baumugete ase getie kyo ane kurigereria chitimu ibere korwa asorogongorwa Gusii echichire timu ya Gusii FC nabo igo timu ya Shabana abwase Shabana abakora ligi goikirabono bamenetwe golia Eyemo ase ligi na liesagero ne timu ya Gusii FC. Gusii FC niyo enyorete libagali goika ase libagali gatatu maiga yoko gosori chikosori kyanda bataliko bugwa gosori ndeo nsitwerorere aba attackers bali be timu ya Gusii FC anyora libagari gya sana korneria konyara kogenda onyara gotebigu aigaya yakorende referee oteba ya narorekio nigego chikoba ne foul gochia se timu ya Gusii FC na ndake wono turarorenchera kio mo goalkeeper gwe timu ya Shabana FC Ngosi ranyare kobeka ewoli eyo ase gosori yena mogosori Wycliffe Nyangechi na gwate experience kana sana gechi foul bune chiga wiki ya eta na nyara kubunga Kibera Black Stars asa renge distance bune yeiga ndo charia wole kunya kobangwa buya ndo chepita ugechi ko hata kutube ko tambe bwaye goalkeeper konyara kone kerege ntombi yakere Ensemeria 18 yard box bagweto mago aka na Bokre Sota na Gusii FC wamefamia lango la Shabana mara kadha wa kadha. Walione ngwanyorete libagali goika segetikia Gusii Stadium ngonyoligunga egosori nigo yali ngeli tukolia Jumamosi na bokwenda alia sensemo ya YouTube na Ndizi TV News onyora ya mase mabuna captain 001 ale okoyeteraga bono okwegena waitonga round ya gose season ya team kurwa sorogongorwa Gusii ekwenyorera libagali goswase eke kombe osekimiane keria kia KPL anekero tole top 3 timu cheitobere magana mayake gima gotigana na yungo ire wikase ligi ya Kenya Premier League se KPL abuo se timu ya FC Leopards basigikanetie ne timu ya Kariobangi Sharks na gosoka makalio gotabekana goli ende